Kenapa batuk amandel lebih awet dibanding batuk biasa? Meskipun sama-sama batuk, tapi batuk amandel biasanya lebih betah menyerang si kecil. Ibarat air, batuk biasa adalah air yang tumpah di meja. Tinggal dilap, maka meja kering. Nah, kalau batuk amandel ibarat air yang tumpah di karpet tebal. Airnya jadi meresap, terjebak di dalam serat karpet dan susah kering. Batuk amandel juga sama, virus dan bakteri akan terjebak dan menetap di lipatan amandel. Akibatnya batuk jadi susah reda. Untungnya sekarang ada madu Flybe yang punya kandungan madu murni dan herbal pilihan yang diracik khusus untuk meredakan masalah di amandel. Flybe cocok banget diminum oleh si kecil tiap amandel kumat. Buruan cek harga madu Flybe dan check out di sini.